Ҫак кунсенче Чӑваш Енре виҫӗ культура ҫурчӗ уҫӑлчӗ. Вӗсене ял тӑрӑхӗсене аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн хута янӑ. Пӗтӗмӗшле илсен юлашки ҫулсенче 12 клуб уҫӑлнӑ. 2020-мӗш ҫулччен тепӗр ҫавӑн чухлӗ ҫӗкленмелле. Клуб пурри ял-салана пӗтме памасть. Пӗчӗк ялсемшӗн культура вучахӗ уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Унта ҫамрӑксем ҫеҫ мар, ваттисем те ҫӳреме кӑмӑллаҫҫӗ. Хӑйсемех концерт-спектакльсем лартаҫҫӗ. Ял ҫамрӑкӗсемпе ватӑсен пушӑ вӑхӑтне усӑллӑ ирттерме май туса памаллине Патӑрьел район ертӳлӗхӗ лайӑх ӑнланать. Хӑйӗнчен мӗн килнине йӑлт тума тӑрӑшать. Ишлӗ Шетмӗ ялӗнче пурӑнакансем мӗн авалтан юрӑ-ташӑпа туслӑ пулнӑ. Культура ҫурчӗ уҫӑласса чӑтӑмсӑр кӗтнӗ вӗсем. Унӑн никӗсне кӑҫал ҫу уйӑхӗнче хывнӑ. Унтанпа вӑхӑт нумай та иртмен. Строительсем тӑрӑшса ӗҫленӗрен клуба хӑвӑртах туса пӗтернӗ. Юлашки 25 ҫул хушшинче ял тӑрӑхӗнче культура ҫурчӗсем хӑпартман пӗрре те. Вӗсем ҫине мансах кайнӑ пулнӑ вӗсем, вӑхӑтӗнче колхоз строить тунисем, ҫӗрсе кайнӑ вӗсем паянхи кун йывӑҫран. Ҫавӑнпа халӑхшӑн, ялта пурӑнакан халӑхшӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тикешсем те Ҫӗнӗ ҫул парнине тивӗҫрӗҫ. Вӗсен культура ҫуртне тӗпрен юсанӑ. Юлашки ҫулсенче ял тӑрӑхӗсене аталантарма сӗре нумай патшалӑх укҫа тӑкаклать. 2018-мӗш ҫулта кӑна ялсене аталантарма бюджетран 2 миллиарда 365 миллион тенкӗ ытларах укҫа янӑ. Кунта ӗнтӗ ҫак культура ҫурчӗсем те кӗреҫ. Комсомольски тӑрӑхӗнчи Хырай Ӗнелӗнче те пултаруллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ӗмӗр тӑршшӗпех культура ҫуртне ҫӳренӗ вӗсем. Юрлама-ташлама юратакансем ҫӗнӗ клуб уҫӑлнӑшӑн чунтан хӗпӗртенӗ. Эпӗ питӗ савӑнатӑп. Мӑнуксем ҫавӑн пек питӗ илемлӗ хитре кермене ҫӳреме пултарнӑшӑн. Тавтапуҫ пурне те тӑвакансене, хатӗрлекенсене пурне те тавтапуҫ. Кунта тӗпленнисем районта ирттерекен уявсене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхне малашне вӗсем 150 вырӑнлӑ клубра аталантарӗҫ. Кунтах куракансем валли хӑтлӑ зал, пит-куҫа илемлетмелли пӳлӗм, вулавӑш тата кружоксене йӗркелемелли кӗтес пур. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Татьяна Трофимова.